Tervitus teile. Õnnitlen kõiki Vabariigi aastapäeva puhul. See on meie üks kõige olulisemaid pidupäevi, sest see on Eesti sünnipäev. Me oleme olukorras, mida meie rahvas, meie esivanemad on näinud korduvalt ja korduvalt. See on olukord, kus meie idanaaber on järjekordselt kallale tunginud ühele oma naabrile, keda ta peab endast nõrgemaks ja seega sobivaks saakloomaks. 16. sajandi keskel otsustas Ivan Groznõi, et vana Liivimaa on sedavõrd pude, et piisab vaist ühest löögist, kui see kukub talle sülle. Ja ta alustas meie ajaloo ühte kõige verisemat, kõige hirmsamat, meie rahvast kõige rohkem laastanud sõda, sõdade seeriat, mida me tunneme Liivi sõja nime all. Miks see oli nii laastav see sõda? Ma vastan teile. Täna on väga palju räägitud sellest, et meil on vaja üksmeelt, meil on vaja ühtsust. Just seda vanal Liivimaal ei olnud. Kui moskoviidid meie eellastele kallale tungisid, lagunes siinne riiklus tükkideks ja eliit hakkas otsima kaitset väljast poolt. Aga seegi kaitse otsimine lagunes kildudeks, sest oli neid, kes tahtsid kaitset saada Poolalt, oli neid, kes tahtsid kaitset saada Taanilt, oli neid, kes tahtsid kaitset saada Rootsilt ja oli isegi neid, kes arvasid, et anname sellele moskoviidile alla, ehk ta siis jätab selle tapmise järele. Mingitki läbirääkimised, mida püüti moskoviitidega pidada, tulemusi aga ei annud ja tapatalgud kestsid. Nüüd me oleme jällegi selles olukorras, kus kõik räägivad sellest, et meil on vaja üksmeelt. Meil on vaja üksmeelt, selles ei ole kahtlust. Aga see üksmeel peab olema eelkõige rahvuslikul alusel. Sellel alusel, mis ütleb, et meie oleme need, kellel on õigus, vajadus, tahtmine ja isegi sund ja kohustus olla selle maa peremehed. See tähendab seda, et me peame eeltingimusena üksmeele taastamiseks lõpetama arulageda koronaapartheidi. Me peame leidma üksmeele selles, et tõsta oma iseseisev kaitsevõime kiireimas korras, kiirlaenuga, lendliisinguga, laenudega, annetustega meie sõpradelt tasemele, et Peipsi tagune kiskja mõtleb mitu korda järele, enne kui ta otsustab meile kallale tulla. Ameeriklastel on ütlus, kui sa tahad koera jalaga lüüa, vali väike koer. Me peame ennast kasvatama nii suureks koeraks, nii tugevate hammastega koeraks, et meid ei taheta jalaga lüüa. See on meie võimuses ja selleks on meil kõigepealt vaja saavutada poliitiline konsensus Riigikogus valitsusega ja kõikide poliitiliste jõududega, kellel on Eesti ühiskonnas piisavalt mõju. Ja ma luban teile, et Eesti konservatiivse rahvaerakonna taha selle üksmeele saavutamine ei jää. Me teeme kõik, mis meie võimuses, et Eesti jääks püsima Eestina. Et Eesti jääks püsima sellise Eestina, nagu meie teda täna tunneme, mitte Eestina, mis on ise endast võõrdunud. Ja selle saavutamiseks, head sõbrad, olete ka teie, iga viimane kui üks, kes te täna siin väljakul olete, oma panuse andnud.
Ärge arvake. Ärge arvake, et seda ei märgata. Ärge arvake, et sellest ei tehta järeldusi. Seda märgatakse ja sellest tehakse järeldusi. Meie oleme Eesti ja meie tahame jääda Eestiks ja me oleme valmis seisma selle eest, et me jääksime Eestiks. Eesti eest, Eesti eest, Eesti eest, Eesti eest, Eesti eest, Eesti eest, Eesti eest. Ma lähen koju ja mul on helge tunne südames. Aitäh teile selle eest.